Qumbu is known as the kingdom's administrative capital and traditional town, especially because of its historical significance in the kingdom of Eswatini. Lesikwati kakhulukati ngendzawo yakalobamba, mbukeli, kwekutsi isilo lesi sakhothama inkosi Sobhuza wesibili yayibusela lapha endzaweni yakalobamba. Etukwaloko, mbukeli, iphindze futsi kube indzawo lenemlandvo kakhulu eveni lakangwane. Kuba indzawo-ke futsi lapho khona iphalamende yetfu njengesive ime khona, kantsi kasigcini lapho, tindzawo letinemlandvo welive titfolakala la endzaweni yakalobamba. Lokunye lokunenti, mbukeli, lokunesindvo kitsi njengemaswati kutfolakala la endzaweni yakalobamba. Kantsi-ke, mbukela, ngingathatsi isitfuba sakho nesikhatsi sakho lesiningi, anginiketele yena lakhi akukhombe yona indzawo lakalobamba kutsi imcoka kanganani kitsi njengemaswati, ikakhulukati ngoba itasikhomba nayo imvelaphi yetfu. Ehlelweni letfu lelithi Buhle Betfu nayo Nompumelelo kaDlamini sibongo, ngihambisana naye Eswatini Tourism Authority, ngithi Hlomangwane vuka uvakashe. Sikhutsata wona emaswati kwekutsi ati live lawo kabanti, ati tindzawo letikhona nalokuhle lesinako evani lakangwane. Mbukeli, angunikete naleli thuba lokuthi nawuthi kufundza kancane nje ngayo indzawo yakalobamba. Eswatini National Museum is filled with rich Swazi history that will make one proud of being Swazi and make tourists fall in love with our beloved nation. Siyanimukela maswati lamahle msamo wesive Swatini. Namuhla sihamba nebafundzi base Limkokwini. La bafuna kuva nekwati nekubona ehlelweni lwebuhle bethu. Kumanje nje sitawungena la ngekhathi emsamo, sitawubona lokuthi emsamo wesive eSwatini kunani, kwentiwani, batokhona kufundza bese bakhuluma ngayo imvelaphi yakithi yakangwane. The Natural History Wing was built in 1991 with the following objectives: to educate the public about the diverse ecosystems of Swaziland, to show how Swazi culture is influenced by nature, to highlight the importance of environmental issues. Phindze futhi nginemukele maswati lamahle ngekhathi emsamo wesive. La khona la sesikhona khona ngila khona kuhlala lo lomukela tivakashi letingenako la ngekhathi. Ngila khona la ukhipha khona tindleko tekungena la ngekhathi. Ngakho-ke kunetehlukene kabili, kunetindleko tebantfu bekuhamba, phindze njalo kube netindleko tebantfu balakha kaNgwane eSwatini. Kungumanje nje sitawutsandza kumukela sisiceliwe lokunguye lo lobuke lohlangotsi lolu lwala ngekhathi emsamo wesive, ngoba ikakhulu mine ngingitsandze lokuthi nangifika endzaweni la khona kuba ne-guide yakhona, so ngingitsandze bese ngisebenzisa lo muntu wakhona la endzaweni. Emsamo, uma sibuka kuma kwelikhaya lesiswati, kunendlu lemcoka lesithi indlu yakagogo. Uma singalandza ngendlu yakagogo, ngiyethemba ndawo yemanteka batanichazela, bathi-ke asengithi fahla ngaleli gama ukuthi thine siyi-National Museum silikhetha salikhethelani leli gama. Indzawo lokuthiwa kusemsamo yindzawo loyitfola endlini kagogo, yindzawo lehlonishwako. Ngilapho khona leli khaya ligcina tintfo letimcoka talo. Kufaka ekhatsi nje, angingabekisa kutsi kunagogo. Gogo ubeka tintfo takhe emsamo, phindze kulapho khona kukholelwa kwekutsi ngulapho khona emadloti ahlala khona. Kuyatiwa nje indzawo lehlonishwako leyo. So thine-ke sayikhetha le ndzawo ukuthi leli gama ukuthi kusemsamo ngoba ngila sigcine tintfo letimcoka telive lakangwane, lokungemasiko nangemvelo. So yingakho-ke salikhetha leli gama. Ngeke utitfole noma ngikuphi ngaphandle kwala emsamo. Emsamo. Right. So ngalapha-ke sesibuka luhlangothi lwetintfo letitfolakala emtini wesiswati. Tintfo letitfolakala emtini wesiswati, utfola tintfo letibatiwe, letibunjiwe, phindze letakhiwe ngetjani. Lokunye sisebentisa tintfo lekufana nje nematshe, imvelo, siyakusebentisa lokho. Siphindze sisebentise titselo letitsite, sitomise ukuze sente tintfo kube titsha letitawusebenta ekhaya lesiswati. So lapha-ke sikhombisa-ke ingcenye yetimbo longatitfola uma uya ekhaya leliswati. Lapha nje sikhombisa ingcenye yako lokubatiwe la. Titsha tinengi longatitfola, kepha tsine ngoba siyezama kukhombisa lokuhlangana noma-ke letinhlobo taletitsha tetfu. Sikhombise lengcenye yalo. Ngingabekisa nje ukuthi kunanali lichaga. Kunelichaga kube nengula. Uma ungakwati ungathi kuyafanana kanti akufanani. Ingula kuthathwa liselwa lelisemanti lelikhulu lomiswe libekwe bese liyavulwa la ngetulu nangaphasi ligwedlwe, kulapho khona kutawuthelwa lubisi lugcine lube ngemasi. Lichaga-ke singathi ukuthi singasho ukuthi ligabha lekunathela njengoba silibona linekwekubamba, kanti ingula yona itinta ihlala phasi. So lichaga-ke nalo-ke luba kuthathwa liselwa libekwe, lona-ke alivulwa-ke ngetulu nangaphansi, livulwa latulu bese liyathandwa-ke ukuze litokhona ukuthi libambeke. Kusho ukuthi singathi nje kulibhakede lethu lesintu. Lapha-ke bese sikhombisa-ke ema-containers ekufaka lubisi. Labaningi-ke bathi ukuthi uma uya esitolo uthi uthenga umcenge, bacabanga ukuthi basho lolubisi, kanti umcenge ngule container, kusho ukuthi ngilokwekufaka. Umcenge ngunati ema-containers lamathathu nanka le ngiwakhombisako. Bantu bacabanga ngesilubisi basho lolubisi, kanti kahlehle ngilapho khona sifaka khona lolubisi. So sikhombisa kona-ke lokhu lokunetinyawo ngiloku labakusebenzisako-ke emajaha uma asenga esibayeni, kuze lubisi lukhone kungena enguleni njengoba siyibona nje sinemlomo lomncane, kudzinga siyithele la kula ifanele lesiyibita kuthi inholongo. So litokhona kungena lapha-ke inholongo ngileli dziko longathi likhamisile bese linana kuya kwe-sprout lapha. So lana kunanasi sigici, lesigici lesi sathathelwa esihliphini. Sihliphi uma kuboshelwa tinkomo kuze kutfwale umthwalo kusetshenziswa sihliphi. So sihamba sigugeke, but asilahlwa, siyasetshenziswa ngile nhloko yalesihliphi nje. Lokusho ukuthi uma lakha tinkomo titinengi angeke abantwana baphoqe emajaha okuguca, tathi ngagcina ahleti asenge njengoba sisibona sivama kusebenta esibayeni makusengwa tinkomo lubisi. Lapha sikhombisa umsebenzi webuhlalu. Buhlalu ke lana nje sikhombisa imvunulo yalamanye emave latholakala endasini live la-Afrika. Thina-ke singemaswati sabese sikhona nathi kutekhela yakethu imvunulo lesitayibona ngale, ikakhulu le yemantombazana. Lokusho ukuthi nje lana inhlanganisela yemvunulo yalamanye emave endasini live le-Afrika, akusiko kwakaNgwane lokho. Okay, lapha sikhombisa kufika kwenkolo yemaKrestu. Silive la kaNgwane, inkolo levumelekile la eveni noma leyemukelwa ukuthi iyona nkolo lengiyo inkolo yemaKrestu. Ingafiki-ke inkolo yemaKrestu, emaSwati abetikholela nje emadlozi. So-ke lapha-ke kwabe sekufika inkolo yemaKrestu, sizama kukhombisa kona-ke ukuthi emaSwati ayakholelwa emadlotini, emaSwati ayakholelwa kuNkulunkulu lo ngaJesu. Noma-ke kunjalo, kepha letinye tinkolo tikhona letivumelekile la kaNgwane, lokufaka ekhatsi ema-Muslim, inkolo yema-Muslim nenkolo yama-Baha'u'llah, uBahai, iBahai religion. So lapha-ke sesikhombisa-ke ukuthi kulolu hlobo lenkolo yemaKrestu kunanabazalwane lesithi ngemazayoni labambatha nathi tinhlobo tetembatho. Baningi nangenombolo la eveni la kaNgwane laba. So phindze futhi-ke nalabanye babo bayakubhica-ke inkolo yemadloti nenkolo yebuKrestu. Akusibo bonke kodwa. Cela siqhubeke. A newly built wing displays include sculptures, paintings showing typical Highveld and Lowveld scenes. One of the display features nighttime animals which, although may be common, are often seldom seen. Okay, lapha sikhombisa imvunulo yemantombazana netigaba tabo ngekukhula kwabo. So njengoba sibonile ngale ukuthi emajaha imvunulo yabo bona yehlukene ngoba bona benta imisebenzi eminingi ekhaya nasevele. Kanti ngalana kubesifazane bona banemvunulo yinye nje. So lapha-ke sesikhombisa-ke imvunulo yakadzeni lesiyibita ukuthi inchakayi. Le mvunulo lena beyivunulwa kadzeni kubo-15 16 centuries. Bekuvuma futhi nalokuvunula kanje, yakhiwe ngetshani nje. Konke kwakukahle, konke kwakulungile. So namuhla imvunulo lekhona beseyivunulwa ngemantombazana nabomake ngalesikhathi. So nakhona kule mvunulo yemantombazana uyakhona kubona umtfulo ovela ebukhosini, intombazana ngathi mfane nkosi, uyakhona ukubona imvunulo evunulwa bantu phaca. Lapha nje lena imvunulo yebantu abenkosi le siyabona ngoba uhlobe etulu tinsiba temagwalagwala, bese kuthi lena sithi sichobo lemvunulo le, lena ke yindlamu. Kusho ukuthi ngile mvunulo yalabe kunene le. Ngalesiswati ke intombazana lesavunula indlamu kusho ukuthi sesengalungeli kwenza. Lesigaba njengoba bemile kusho ukuthi letigaba tabo tiya ngekushiyana. Laba labangemuva lasebavunula sidvashi kusho ukuthi senginetintombi lesetilungele ukuthi tingagana tihambe tiyokwenza. Kusho lesigaba la. Intombazana leseyiganile ke ngesiswati kuthiwa kufanele ukuthi bese iyahlonipha, yena ayisashiyi ingcubu, seyifaka tidvashi tiba timbili ngoba seyiganile yona seyilungele kuyokwenza. Buhle bemvelo uma sibuka nayi intsaba lesithi ngumdzimba. Umdzimba siyati ukuthi intsaba lesiyihloniphako isetshenziswa bukhosi ekufihleni ebantfu benkosi noma angithi lusendvo lakangwane. Ngumdzimba ke lo sikhombise netilwane netinyoni longahle utitfole la sikhona khona. Loku sekuphetha kuvakasha kwethu emsamo. Sesingabekunene sesingandiza silingise ilokoza. Silingise nalinda sindize nyalo sichubekele phambili siyobona indzawo lobunye buhle bethu eSwatini. Talk about a fun and educational tour of Eswatini culture and history. I, for one, have learnt a lot and I know more about my origins and roots. Across the road from Parliament and National Museum is King Sobhuza Park. This memorial was established as a tribute to King Sobhuza II, who led Eswatini to independence from British rule in 1968. Its main highlight is a 3-meter tall bronze statue of the late revered king, which was the beginning of the tour at the park. Ladies and gentlemen, you are welcome to the King Sobhuza II Park. And I'm so happy that we've met Lindiwe. Utabeze uyasithatha uyasitshela exactly ngemlando walendzawo yini ubumcoka bayo lendzawo lesime kuyo nyalo. Ngicela mama usemukele, siyabonga kuba sendzaweni yakho. Singathokoza kwati ukuthi mama kwentiwana. Okay, may I take this opportunity to greet you all, and you are all welcome at King Sobhuza II Park. The park was built as a tribute to King Sobhuza II. So, as he wants to know that why this park was built here, it is because in this place, it is where the nation came to pay their last respects to King Sobhuza II. And again, there are also some historical events that took place in this place. Now, with this symbolic things, I mean, all this around here, probably ungasitshela lokuthi ngibamba kumbe mhlawumbe kukhona lokushoyo kuthi le njenganako nje lokumise kwelihawu mhlawumbe nako ungasichazela. Okay, firstly, I'll tell you about the statue. The statue is facing the eastern part of the park. The facing of the eastern park symbolizes that the statue is facing where the Swazis originally came from. That is the Swazis and the Swazi monarch originally came from. That is during the beginning of the Swazi nation. The first people who settled to this place, they came through the eastern part, through the Lubombo Mountains. They were the people who were looking for fertile lands for farming and grazing. So that's why the statue is facing the eastern part, because it's where our monarch originally came from. And again, the statue is facing Lozitha. Lozitha, it is where King Sobhuza II built his male hut. Then thirdly, the statue is facing that mountain, that is Mzimba Mountain. So we know as Swazis that what happens at Mzimba Mountain. Then the raising up of the statue symbolizes that the king is the one that has the highest authority here in Swaziland, and he's the central figure. Then around the statue, there are some shields. The shields stand for that the king is a leader and a member of the regimentation system. As we know that we Swazis, everyone here in Swaziland belong to a certain regiment. To make an example, when a girl child is born, we say Imbali is born. When a boy child is born, we say Ingaja is born. So everyone belongs to a certain regiment. Even the king himself belongs to a regiment. So when we say he is a leader of the regimentation system, we are the only nation that have regiments in the world. The eternal flame is lit on important days in the lives of the Swazis. It is lit during the king's birthday, Independence Day, and when there is a foreign head of state that is touring the park. It is lit to symbolize that the spirit of King Sobhuza II lives on. So the eternal flame is inside the bowl. The bowl stands for the Swazi nation, that we are a one nation that speaks one language. Whatever we do it in common. Then the three battle axes stand for the three groups of people that formed the Swazi nation. Then the rod in the middle stands for the king, that this Swazi nation is ruled by one king. So these three groups of people were Bantfu Bemdzabu, Emakhandzambili, and Emafikamuva. Lapha sibona i-office furniture beyekade iyoNkosi Sobhuza wesibili. Bekuyi-bookshelf yakhe, umtafula lakhe lokusebentela, kuyi-photocopier yakhe, kuyi-shelf lakhe netincwadzi takhe, liposi lakhe. Join us again next week as the tour continues to Mantenga Cultural Village, Swazi Candles, and more.